Swachh Agartala Shreshtha Tripura Swachhata samung bwtangni bedek wngwi phasalo Bottola amchaini Swachhata Abhiyano thangwi manjakha hasteni montri okra Doctor Manik Saha tei Mayor Deepak Majumdar. Montri bokhorok hasteo phainano kitingwi haste hapang tei Municipal Corporation luajimung bai songchajak samung bwtangni bedek wngwi Swachhata Abhiyano manjakha montri okra. Mayor no khobwi kubuni adongrok. O samung bwtango buphang bo kaikha montri okra. Phainai 18 December o Shillong ni simi hasteo phaiwi tongo ha kotorni montri bokhorok Narendra Modi. Oboni yagulo Swachhata no twino montri bokhorokni uansukmungno khursawi saka montri okra saka. Montri bokhorokni uansukmungno borom riwi hasteo Swachhata Abhiyan ni yapri naharjakha. অত্যন্ত আনন্দের দিন আমাদের জন্য যে 18 ডিসেম্বর আমাদের যশস্বী প্রধানমন্ত্রী নরেন্দ্র মোদীজি ত্রিপুরাতে আসছেন এবং অনেকদিন ধরেই উনি আসবেন, এই খবর আমরা শুনছিলাম। এবং উনি অত্যন্ত ব্যস্ত মানুষ, সারা ভারতবর্ষে ওনার ঘুরতে হয়, ভারতবাসীর জন্য ওনার চিন্তা ভাবনা সবসময়, সেই চিন্তা ভাবনায় উনি থাকেন এবং কিভাবে মানুষকে বিভিন্ন যেসব মানুষের সুবিধাগুলো পৌঁছাবে সেই চিন্তা নিয়েই উনি ব্যস্ত থাকেন। Haste hapang montri bokhorok Narendra Modi ni dagimung baino o haste ni beser beser ni lukurokni hamkrai ni samung khlai tongo hwnwi saka montri okra Doctor Manik Saha. Bureau Report, Kokkhorang.